Nah, Moh, pokoknyo dak katik cerito nak lockdown-lockdownan, kau tetap beroperasi di pasar. Kalau dak tu dak makan kito, Moh. Ah, Bang, sepi, Bang, pasar tu. Tapi, yo dak apo-apo, rewangi samo Robi, Satria. Galak be aku. Nah, Bang Amin. Nah, nah, Bang Amin nih. Sakit dio nih. Ai, takut aku. Wah, Bude. Apa lagi kau? Bude, Bude, Pak, apa itu Bude? Bang Amin sakit, Bude, di situ, nah. Emang udah kubilang udah harusnya di rumah aja, udah lockdown, masih dia keluar-keluar. Lah, Bude, itu, nah. Ah, nyusahin terus hidup dia. Bude, Pak, ini, nah, abang sakit. Kalau sakit kayak gini mah udah biasa itu. Kok tegak di sini, Abang? Dak tahu aku. Duh, ini sakit galo ini. Eh, takut aku. Lucu deh ya. Kita bawa pulang aja ya. Hah? Kita bawa pulang. Janganlah. Nggak bisa. Nggak bisa nih. Lucu ya. Pulang aja lah kita ya.